Lubai surga kotor pertama kaham ni purima. Luke chapter 3 verses 10 to 16. Hake borok bono hai hunoi surga. Hake chung kamo man klai isla bo hai hunoi saka. Koraksani kamchui kangnui tongke bo puri no te tongsa no rotung. Chana gunangbu ahai no klai tong. Thanks. Romnai robu baptisma ungna phainui bono hai hunoi sung phaika. Horakra chung kamo ma klaina isla mantai ni bara text ta romdi hunoi ko borokno saka sentra robu bono hai hunoi sukha chung kamo klaina isla bo borokno hai hunoi saka sikri Sokroke Koreksano fano rang tachadi iba koreksano fan tatal ke taberdi ai ui ajui manma baino buka kochok ui tongdi logro afroke kapang seranjak baika te John da Masia ungui tong ka hunui borok ka bising wonso ge tong baika hake John borok bebat no hai hunui saka a norok no tui baise baptisma robo pia anis lai kuplai te kuraksa bhayo bini yakap sokot na sudah ang cukia boleh norokno fola putar te hor baise baptisma ronai kamparni bema komno chongui gola o topui da baina bagui baling bini yago no tongo gudak no ke tui playa horo sogui kibi banai abo haike teibo bukas rang ronai kok sate John bebakno kotomo kaham no krika subra ini kotomo aha